Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSO loiyóre ARA Nobi Hussain group asé de íba loiyóre uggwá bodda maramari óiye hoddé zana giyé, maramari íbar mazé keén keén óiye de onora zaniba. Yar baade Arkanor mazé Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor nam ziyán asé de asé, yían mithai félaibolla kucíc gorédde gorér. Ya ahérittu endilla Rohingya koumor nam ziyán asé, yían uddúa noloibolla mana goijjé hoddé endilla kessú hóbor hóbori loi aiccí bái, enol onaralla. Aijja tarík óilde 9 tarík, 3 mac, 2025, aijja din óilde roibar. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían óilde bái, enol Bangladecor Rohingya refugee kemor mazé Allar rahámotor mac, Romzan Córifor mac, ibár mazé fura duniyaiye ebadot gorér Allar, buijjó né? Zibá niki ARSO namor ar ARA namor group asé, inor gunda ókkol zin niki asé de asé, ítara afos mazé maramari di diyóre mozlum Rohingya koum ókkolor jan mal loiyóre hófor mazé rakédde dehá zar. Te háir, ARSO loiyóre, ARA loiyóre foila cúruttu maramari zibá óiye, íba óilde, soledde March macor 7 tarikor din, endilla 12:30 baze uggwá maramari óiye hoddé zana giyé, zibár mazé niki endilla, zibá ARA Nobi Hussain group asé uwá, íbar torfóttu endilla ARSOr kessú maincóre hámla goijjé hoddé zana giyé foila cúruttu. March macor 7 tarikor din, buijjó né, foila cúruttu Nobi Hussain groupe hámla goijjé de ARSOre. Ziyán niki Baluhali Camp 1 hoddé yá, yíanor mazé eriya. Te ze maramari uwá ónor zoriya ARSO loiyóre, ARA loiyóre endilla kessú ítarar bútore maramari óiye de ARSOr membar ókkol gáli óiye hoddé, duk faiyé hoddé endilla zana giyé, duizon hañsé hañsé maincé, ekzone duk faiyé de endilla hátor mazé, ar zone théngor mazé duk faiyé. Buijjó né? Toi 7 tarík fúrai giyé goi, abar 8 taríkor din zibá niki ARSOr gunda ókkol zin niki asé de asé, ítarar torfóttu abar ziyán niki hoddé, Camp 10 ziyán asé uwá, Block H 42 ziyán asé yíanor mazé ARSOr membar ókkole abar ARAr membar ókkolore hámla goijjé. 8 taríkor din gotá háliya guzori giyé de rait íbar mazé eriya gotá foóru, buijjó né? Zibá niki Camp 8E hoddé ziyán asé yíanor mazé. Te ze maramari óiye de yíanor mazé ítara dóro gorí guli maramari ókkol óiye, guli maramari ónor zoriya endilla uggwá códor óinna awam pablik Rohingya mara giyé zane, yar baade aró kessú gáli óiye hoddé endilla zana giyé, yar baade maramari íba ónor zoriya kessú ARSOr membar ar kessú ARAr membar ókkol gáli óiye hoddé endilla zana giyé. Te yar baade bái enol endilla duwá ARSOr membar ókkolore yó endilla ARAr membar ókkole dóriyóre logiyé goi hoddé endilla zana giyé. Buijjó né? Maramari íba óiye de thaimor mazé, yar baade endilla kessú ARSOr membar ókkol gáli óiye. Yar baade ARSO loiyóre ARA loi maramari dedde yíanor mazé abar zin niki Bangladecor zin APBn fulic hoddé asé uwá, ítara yó fúañti miliyóre abar endilla kessú ARAr membar ókkolore dóriyóre logiyé goi, loi zai baade éçe zin niki APBn fulicor thana asé hoddé asé, ínor mazé logiyé goi hoddé yíano zana giyé. Yar baade endilla Rohingya ókkole deikké de motafe ítara maramari óiye de inor afosor mazé beca beci manúic ókkol gáli óiye. Endilla kessú ARAr membar ókkol, Nobi Hussain group-or membar ókkol yó beca beci duk faiyé de endilla, ze tarare endilla hospitalor mazé elac goríbolla logiyé hoddé endilla zana giyé. Lekin ítarar afosor maramarir mazé endilla kessú Rohingya ókkol beca beci óile beca beci duk faiyé de endilla óiye asé de asé. Yar baade onorare añí mottú hoiyóm de uggwá Rohingya mara giyé hoidé íba foila beca beci sokto duk faiyé, duk fai baade íbare hospitalor mazé logiyé elac goríbolla. Toi éçe dóro gorí duk faiyé de hoddúr hoilé zibár jan komotat giyé goi íbare basai no fare hospitalor mazé. Buijjó né? Yar baade aró oinno oinno awam pablik ókkol beca beci duk faiyé hoddé yíano zana giyé ba. Toi yar baade bái enol zin niki ítarar dhoilla bodhoilla ARSO adde aró ki ki ARA dhoilla bodhoilla party ókkol asé, hátiyar dóri Rohingya koumore zulum gorédde. Ítara beca beci awam pablik Rohingya ókkolore endilla ítara dukkót zulumot rakér hoddé yían zana giyé, bolke endilla zedún Rohingyar nojuwan fuain ókkol asé, fonná foredde fuain ókkol asé, ítarare ítarar dhaáiyor mazé endilla cámil óibolla buliyóre ítarar torfóttu gundar party ókkol zin niki asé, ítarar torfóttu dawot de. Ói ítara zodi ítarar partyr mazé cámil no ódde hoddé hoilé kessúre mari féle, kessúre dóri loi za, kessúre dhoilla bodhoilla zulum goré, kessúr thiañ foicá loi zagói, ar kessúr gór duar báñgi de, ar kessúr góror mazé zaiyóre beçiyain dóre, zerfuain dóre fiçi dhoilla bodhoilla ítarar izzotor mazé hát di, endilla goríyoré ítara zagói hoddé yíano zana giyé. Toi háir ítara bosóra bosór ítarattú ziín niki zalimi hál hásilot asé dé asé, yían gorí ubbáic dé. Romzan Córifor mazé dó ítara afosor mazé ítarar ziín niki bolbola asé dé asé, kemor mazé dhoilla bodhoilla zaga ba zaga, iín mani kayem rakíbolla bóliyoré ítara ítarar gunda ókkolor dhaáiyor mazé yó afosor mazé maramari óde asé, ar basthair mazé ítara bekkún mili zuli baade awam pablik ókkolore mare de asé, ar basthair mazé endilla zibá niki Rohingya koumor hókor tonzim Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, íbar membar ógaira endilla Arkanor mazé bosóra bosóri mace mac ham goré, endilla adikká udikká sát, mani dui ek dinolla zodi nizor bou fuaindóre siyara saibálla buli Arkanor mazé aiyé de hoilé, ítarare zaiyóre yó ítara mari féle ar dóri giya gorí de, dhoilla borilla gorí de, endilla Rohingya koume beci beci hóufor mazé asé hoódde eriya. Yar baade Bangladesh Rohingya refugee kempottú Rohingya ókkole ocánti, afsus, perecanir sáte hoódde, ítara hátiyar dóri baade Rohingya koumolla ham goríbo hoiyóre ham gorédde de nái. Lekin dhoilla borilla hátiyar dóri dóri, dhoilla borilla drama goré, lombor mazé social media mazé video adde foto mari mari ar gana gai gai. Yar baade thaime thaime zaga ba zaga mazé zai zaiyóre mozlum Rohingya koumoré dóri loi za, maincóttu thiañ dóri loi za baade mura botol loi za, thiañ foicá usul goré, awam pablik ókkolore mare. Yar baade ítara nize Arkanot zaiyóre larái goríbar hotá bad do, zetará niki Arkanor mazé sóiyi sóiyi Rohingya koumolla larái gorédde asé, nizor bou fuaindóre kurbani diyóre, nizor bou fuaindóre muk no saiyóre, izi bizi zongolot góli, ítarare yó ítara mare. Buijjó né? Asol mazé ítarattú larái gora foitto de, ziín niki Rohingya koumor ducmon Mog Borma asé ítarar loi. Lekin ítarare honódin ítara kissú gorí fare de en nái. Ítara bar bar, bar bar entólla awam Rohingyare zulum goré. Yáto Rohingya koumor hókolla mehénnot gorédde ziín Arkanor mazé asé, ítarar loi, ítarare mare. Buijjó né? Ítarar ham óilde sirif yián. Yáni ítara uiththé de Rohingya koumor azadilla no, Rohingya koumor borbadilla, en hoiyóre Rohingya koume hoór. Toi yián Romzan Córifor mazé dua beca beci Rohingya koum hóufor mazé, dhoror mazé asé. Aijja dui ek din age yó uggúa Bangladecor endilla head mazire ítara raitta mari félaiye de onora deikkó. Buijjó né, foto neeli aiccé de endilla, raittor 9 baze né 9:30 baze tarabi foriyóre neille de loi zai baade Bolklar fitor mazé suri mari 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 félaiye de. Yar baade yó endilla ítara afosor mazé yó endilla. Toi ítara iya buli hotá nái, beci deri ór, fottí bosór Romzanor mazé de ítara bad no diyóre, endilla goríyore ítarar ziín niki gunda gorí diya asé de asé, iín jari táke en hoi Rohingya koume hoór, beci ocánti perecanir sáte. Toi yar baade ar ek dhikkattú Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijjé hoi Mongdu Busidongore step by step ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán ekkán zulum gorí aite aite Rohingya koumore. Te ehónor thaimor mazé Arkanor mazé ziín niki Rohingya ókkol Mog bagi ókkolor kontrolor mazé asé de asé, endilla zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkolottú dhomki di di, warning di diyóre Rohingya koumore hoiyé hoódde ki giyé hoilé, tuáñra ziín niki Rohingya hoiyóre ziyán niki ekkán nam word hoódde asé, ibá luma estemal no goríba, ibáre ban gorí diya giyé, buijjó né, ejazot nái. Tuáñra zodi Rohingya hoiyóre zodi nam estemal goró den hoddé hoilé, tuáñrare ki gorí de añára yián e thaimor mazé tuáñra dekíba. Yáni tuáñra zodi Rohingya hoiyóre zodi nam estemal goró den hoilé, tuáñrar uore añára doróttu doró action ókkol loiyum en hoiyóre Mog bagi ókkolor torfóttu beca beci dhomki ógera Rohingya koumore diyé hoddé zana giyé. Yar baade aró hoitó sailé beca beci lamba cura asé bazi ól. Toi Mog bagi ókkole ekkán ekkán, ekkán ekkán goitté goitté yar baade añárar iya Busidongor mazé endilla beca beci fara ókkolore Mog bagi ókkole endilla ítarar farattú tulí di baade ítarare oinno zagar mazé loi zai, ziín niki kemp ókkol asé uá kemp bani di diyóre refugee zindigi guzaraibálla buliyóre Mog bagi ókkole kucíc gorér hoddé endilla zana giyé Arkanor mazé ar hodún zagar mazé. Toi bazi ól onora iya báfo, Mog bagi ókkole Rohingya koumore asé né nái zulum no gorédde hon zulum man asé, ar no gorédde hon zulum man asé, aró mumikattu ki ki gorédde yián Rohingya koumore mani ki no ho, kurar song asé dua, kurar songor bútore golai dile kura lori sori no fare dua, fakka fakka giyé táka fore de, Rohingya koumore endilla gorí félaibo. Toi Rohingya koumor nojowan ókkol Bangladecor mazé specially, buijjó né, kessú hátiyar dóriyóre ki gorór, ar kessú zetaráttu niki aijjó moka asé goríbolla, nizor hók wapes aníbolla buliyóre. Toi ítara ki gorór, nizore nize báfo bazi ól. Buijjó né, hás gorí honikka guccá no óiyo, ikka gorí hoilé motor kessú maincóttu duk lage, hók hotá hoilé yián añí hoi fari. Toi lekin duk faileyó, e hók hotá zodi tita óileyó, hon asé hoiyum, buijjó né, manibo de íba manibo, no manibo de íba nái. Toi en no de ki Rohingya koume bekkúne no mane de en no. No manito buli aziya Arkanor mazé Mog bagi ókkole lorái gorédde zibá niki tonzim asé de asé, ARSA namor, íbaye no goríto. Toi ítarar fuziyan Bangladecor mazé egana guccí asé de, ítara zaiyóre gorér. Toi endilla bekkúnottu gorá foitto endilla ham. Háir. Assalamu alaikum.